Croeso. Fy enw yw Llywelyn ap Morgan, arglwydd Magor. Marchog, fi'n clywed chi'n dweud, wrth i chi edrych ar yr arfau, ar arfwisg, ar lliwiau heredrol. Ond yw hynny ddim yn wir. Wy'n arglwydd ond heb fod yn farchog. Chi'n gweld, mae marchog yn ryfelwr sydd wedi urddo. Hynny ydy pan fo brenin Lloegr yn dod i llafn ei gleddyf ar ei chysgwydd ac yn gyhoeddi, wel e, dyma farchog. Ac yn eich tro, fe fyddwch chi wrth gwrs yn gorfod tyngu llw i fod yn ifydd. Dim llawer o Gymru wedi hurddo'n farchogion. Wy'n ofni nad i ni ymysg ei ffefrynnau ac yn llai fyth yn ei ffafr ar hyn o bryd. Ond, oes dim ots da fi am hyn o gwbl. Wy ddim yn ebychu am y fath angyf iawnder nac yn wylo am nad yw'r brenin yn edrych yn ffafriol teg at ei. Chi'n gweld, wy'n fo'n heddwr yn ddisgynydd o arglwyddi Senghenydd a San Clair a thywysogion y Deheubarth. Pa ots yw ei mi gael fy ngalw yn syr gan frenin y Saeson, pan fo gwaed y tywysogion yn fy ngwythiennau. Fi sy'n gwarchod fy mhobol, ei cleddu fe'i tarian, ei harglwydd mewn rhyfel a heddwch. Ac er nad ydw i'n farchog, fe fi'n addysg i'r un fath ag unrhyw farchog o Loegr. Mi ddysgais i'r holl bethau sy'n bwysig i bendefig am marchog. Mi ddysgais i sut i farchogaeth ag i hela, arferion da ar gyfer crefft rhyfela. Mi ddysgais i sut i frwydro, sut i drin a bwyell, sut i anelu'n wyofon tra'n marchogaeth ceffil, er mwyn taflu gelyn i'r llawr. Ac mi ddysgais i sut i ddygymod a phwysau a gwres fy arfwisg, i ymgryfhau ym mhopeth. Mi ddysgais i sut i fod yn gristion da, ac mi ddysgais i sut i fod yn arglwydd bonheddig. Mae cwrteisi yn rhan o fforddiant pob marchog a phendefig. Cwrteisi yw ein dyletswydd pwysicaf, am ddiffyn y tlawd a'r diniwed, gonestrwydd a chynal y gyfraith. Rhaid bod achos da cyn cael ymladd mewn rhyfel cyfion. Dyma mewn gwirionedd yw ystyr bod yn farchog neu'n arglwydd. Does dim rhaid i chi fod yn farchog i fod yn gwrtais, mae'n rhaid i chi oll ymddwyn yn ddewr ac yn onest i amddiffyn yr hyn sy'n iawn a diogelu'r gwan. Wy hefyd wedi dysgu sut i reoli cestyll mawr a meinorau, oherwydd fe ges i fy magu yn y fath lefydd, gan wybod y byddent rhyw ddydd yn perthyn i fi. Ac yn wir, fel yna y bu. Ond mi ddysgais i hefyd y crefftau moesgar. Beth yw'r rheini? Wel, mi ddysgais i sut i wisgo'n fonheddig, a sut i gyfarch pobl o bob lliw a llun. Y rhai oedd ei tanaf, y rhai llai pwysig, a rhai uwch fy mhen, y rhai pwysicach. Ia'n wir, mae yna ambell un o'r rheini. Fe ddysgais i sut i ymddwyn yn gwrtais yng nghwmni eraill, sut i fwyta ac yfed heb sarnu bwyd ym mhobman, na thori gwynt wrth y bwrdd. Moesau yw'r enw am y fath arferion, sut i ganu a chanu offeryn, cyfansoddi barddoniaeth hyd yn oed. Bach iawn o amser fi i'r fath bethau yn ddiweddar. Y gwir amdani yw taw ymarfer gwisgo arfwisg a thrafod cleddyf sydd wedi dod i'r brig. Nawr, rhaid i chi dalu sylw. Wrth i mi ddweud ein bod yn byw mewn amser o drybini mawr. Wy'n siŵr i chi glywed am yr anhegwch a wnaethpwyd i'm harglwydd, Owain Glyndŵr, gan y brenin. Owain Glyndŵr, cawr o ddyn, sy'n arglwydd yr rhan fwyaf o Powys, sy'n hanu o dras tywysogion Powys a'r Deheubarth. Yn wir, mi allech ddweud bod yntau a finnau'n gefndryd. Wel, er iddo wasanaethu'r brenin yn ffyddlon mewn rhyfel a heddwch, oherwydd celwydd ei gymydog, yr arglwydd llwyd, fe gredodd y brenin fod Owain Glyndŵr yn fradwr. Chi'n gweld, roedd yr arglwydd llwyd yn chwenychu tir Owain. Hynny ydy, moyn i Gymru diwyddwylo ei hun.
Nid oedd y brenin yn barod i wrando ar y gwirionedd. Mae Owain yn ofni am ei fywyd ac yn gandrill am y fath frad. Wedi bwrw o'r neilltu ei dyngarwch at frenin Harry ac wedi datgan ei hun yn dywysog Cymru. Mae rhyfel wedi codi rhyngddo yntau ar brenin. Mae Owain bellach yn ymdeithio tu ar de ac fe fyddai yno wrth ei ochr. Nid yn unig oherwydd yr anghyfiawnder gwarthus mae wedi ddioddef oherwydd celwyddau yr arglwydd llwyd, ond yn sgil y gwrthryfel mae'r brenin wedi creu cyfreithiau newydd i gosbu'r Cymru i gyd, hyd yn oed y rhain a naeth yr un cam ag ef. Allai ddim aros yma wedi'r fath sarhad. Cyn bo hir fe fydda i am dynion yn ymuno a byddu'n Owain. Nawr, mae gen i orchwyl i chi i gyd. Wy am i chi gasglu at eich gilydd ac i droi'n arbenigwyr. Eich chi'n gweld, er bod ni wedi sôn am farchogion a milwyr mewn arfwisg, mae yna un arf sydd wedi profi'n holl bwysig mewn brwydr. Y bwa hir. Ar faes y gad ledled Ewrop, fe welwch chi'r arf godidog yma ar ei farwol orau yn nwylon i'r Cymru. Mae'n hanfodol i chi astudio'r arf yma. Nid ei ddefnyddio, mi fyddai hynny dipyn yn rhy beryglus, ond dwi am i chi ddysgu amdano. Ceisiwch ddarganfod o beth mae'r bwa hir wedi wneud, o beth mae'r saethau yn cael eu creu, o ble ni'n cael y fath ddeunydd, pa mor anodd yw i saethu'r bwa. Ydy'r saeth yn hedfan yn unionsyth a chywir? Oes yna reolau arbennig yn ymwneud â phobl yn ymarfer y bwa? Dyma ambell i gwestiwn. Dwi'n siŵr y gallwch chi feddwl am eraill a chanfod yr atebion. Fe fyddwch chi gyd yn arbenigwyr. A wyddwch chi ddim, falle na i ddychwelyd atoch rhyw dro i ofyn am yr atebion. Hwyl am y tro!